alas 3 ti parbangon mangigmusang itsamiwek di aya. May saa papel na sirayan ta sibay mo. Ako na ay ayaten ka. Iti may sa anang tetken ka ket puso nga agrukbaken ka ngem di mo pulos pagarupen. At tagtagaing penaka tuy kamdamang sagit tapuso sakti agrayo ken ka. Gaminawan kapat padam at dakaunggak awan makabulong gaadda katoy puso sikalaeng biag ko. Gaminawan kapat padam at dakaunggak awan makabulot gaadda katoy susot sikalaeng biag ko. Never end back. Di may saan ang tetken ka ket heart ko nga agrukbaken ka ngem di mo pulos pagarupen. Nga tagtagaing penaka tuy kamtamang sagit ta heart mo sakti agrayo ken ka. Kapat padam nga dakaunggak awan makapulong gaadda katoy suso sikalaeng jojo. Ngaminawan kapat padam nga dakaunggak awan makapulong gaadda katoy puso sikalaeng biag ko. Sikalaeng biag ko.